Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah, Cimahi Pasahaton Tuhita Saluhutna, ruas dohot tamu namar minggu, songoninang ruas namar minggu lewat live streaming. Tapuji matuhatta marede mahita syabuku ede nomor 10 ayat sada sahat tu ayat tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadian atu palangit, dohot tanaon, amin. Saetong do mamerengi mataku tu Jehovah, aibana do mangenet patu sia jorgong. Saya do pakon maau, jala asi roham diau. Ai pujung jalana dangol doau, hodo ale Jehovah, dihalunguton rohaku. Ale debataku, marhapo satu hodo au, sai unang paila au, haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diolaniho anakmu na sasadai. Dilehon hodo ibana humokop hami mamorsan dosa nami.
sahat tuhau pinarsilangi. Sai patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami, maka porsiai hasesani dosa nami. Asa unang madelehami, alani dosa nami. Alai asa pos situtu rohanami, di asini rohamna godangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Maredde mahita sia buku ede nomor 126 ayat 3. Tangihon hamuma patik ni debata, patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di torunitano, yang gotong gabe si sobaon, manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta di bata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa dang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani. Jala dang jadi oloa begu manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Ido sahatna, rap mangido gogo mahita, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patik mi, amin. Maredehita sebuku ede nomor 432 ayat sada sahat tu ayat 2.
tato poti madosata tua dopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatudusan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadi kondalanna asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubay dipangido hami. Say sudah timatoru-torum. Asa unang mengonai beitu hami. Say sesa sudi dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Say pargogoy mahami. Asa margugo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Songonondo hata ni Jehovah. Unang ho mabiar. Ay audo siluluhon ho. Nunga pola hujau goarmu. Au napunaho. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Maredehita sa buku Eden nomor 574 ayat 1 saha tu ayat 2. Pujima debatu nani annadu puji debata nungase sadosami malumdo utrohami pujima debatu nani annadu puji debata olopon Tuhani hati dakon dinggani basanai sayara ondongan mi rotusi paluai olopon Tuhani hati dakon meninggan basanai. Tabegema hatani debata turpuk di hari mingguon. Ima natar surat di sada Korin biddu sada mamukas yang ayat 10 lalu sahat tu ayat 25 tajahama margati soring. Surung-surung ni jamita nataringot tu silang ni Tuhan Yesus. Aiha oto ondo hata nataringot tu silangi di rohani akan nalaho mago. Alaiha gogoon ni debata doi dihita nadapotan haluaon. Di dia ma nabisuk, di dia ma siboto surat, di dia ma parsinabul di tanoon, ndaga behaotoon habisuhon ni portibion di bahen debata.
aina mangido taddado anggo halak Yahudi. Jala mangalului habisuhod do ia halak Gorik. Alai dia kana tarjowi nang Yahudi nang Gorik gabe hagogoon ni debata dohot habisuhon ni debata do Kristusi. Jala pengugo do hakagayon ni debata asa akka jolmai ima sahatna martua do akka natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Maredehita sebuku ede nomor 730 ayat 2 sahat tu ayat 3. Bingit mahu sai tiup hatai asa margugur. Bingit mahu di paraluan bisai na unang doh. Ay lunga dirapuhon Jesus saluhut ratinisi tulis bengit mahu. Bingit mahu Tongjong mahu duhunang terpudupun. Bingit mahu partupalan nadu ulo ananhu. Ngang pemanosak asusaan marujung do tulis liru. Bengit mahu. Taha tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon nidong atas saha porsian di sandok portibion rap mahita madog au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon si Maria na gabe-gabea siatot di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsia di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatobat ni halak Kristen akka na badia dohok dihasesani dosa dohok dihatai nama dok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohok dihangoluan nasora sudah. Amin. Cor ina gracia.
tabege matiting namasa dohot si pamasaon di huriata. Tabege matiting dihita di mingguon imana perjolo guarni mingguta minggu okuli to aranapi mataku dopak Jehovah topik minggu sudeng gando patit ni Jehovah firman Tuhan itu sempurna. Na mengihut 2.1 sermon paralado. Sermon paralado pada hari Selasa 5 Maret 2024 masuk pukul 17 WIB. Berikut 3.1 operasional Huria. Pada hari ini Minggu 3 Maret 2024 gereja kita akan mengumpulkan dana untuk operasional Huria melalui amplop. Amplop tersebut dikumpulkan ke depan bersama dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disiapkan. Pemberitahuan 5.1 pembukaan sermon OEK dan kategorial pada hari Rabu 6 Maret 2024 masuk pukul 19 WIB akan dilaksanakan ibadah pembukaan sermon OEK dan kategorial bertempat di gedung gereja. Dimohon kepada seksi dan kategorial untuk mengisi kor dalam ibadah tersebut. 5.2 ibadah pasion pada hari Rabu 13, 20 dan 27 Maret 2024 gereja kita akan melaksanakan ibadah pasion pertama, kedua dan ketiga bertempat di gedung gereja. Dimohon kepada seksi dan kategorial untuk mengisi kor dalam ibadah tersebut masuk pukul 7 atau 19 WIB. 5.3 pindah rumah pendeta fungsional. Pada hari Kamis 21 Maret 2024 rumah pendeta fungsional akan pindah ke gedung yang baru. Gereja kita telah menerima sumbangan berupa barang, mobil air dan uang dari jemaat untuk perlengkapan di rumah dinas tersebut. Nama jemaat yang menyumbang adalah, kami akan bacakan. Yang pertama, 1 unit kulkas 1 pintu dari keluarga CH Serait Borus Tumorang. 1 unit kulkas 2 pintu dari keluarga Brigjen Purnawirawan RH Hutajulu Boru Silalahi. 3. 1 set kursi tamu dari keluarga P Pasaribu Boru Panggabean. 4. 2 set spring bed NN. 5. 1 set meja belajar dari keluarga CH Serait Borus Tumorang. 6. 1 set jemuran kecil dari keluarga CH Serait Borus Tumorang. 7. 1 set meja kursi makan Nyonya LHP Lomban Tobing Borus Hombing. 8. 1 set rak piring dari keluarga Nyonya Manulang Boru Manik. 9. Uang 1 juta dari keluarga Situa Dr. Andus Robinson Boru Tambunan HGBP Duren Sawit. 10. Uang tunai 2.500.000 dari keluarga RP Storus Boru Hasibuan. Sumbangan untuk pengadaan mobiler rumah dinas pendeta fungsional sudah ditutup. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada jemaat yang sudah menyumbang. Berikut 5.4 periodisasi. Pada hari Selasa 5 Maret 2024 gereja kita akan melaksanakan periodisasi untuk memilih: A. MPA pada tahun Bendahara Huria dan Sekretaris Huria. B. Ketua Dewan, Dewan Kononia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia. C. Badan Audit. D. Utusan Sinode Godang dari Sintua. E. Utusan distrik dari Sintua. F. Utusan distrik dari Ruas. G. Pendamping remaja. H. Pengurus kebaktian sore. I. Badan pengelola gedung sekolah minggu. Dan pada tanggal 6
dan pada tanggal 6 sampai 22 Maret dilaksanakan pemilihan ketua dan anggota seksi di bawah Dewan Kononia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia. Adapun rencana pelantikan akan dilaksanakan pada hari Minggu 31 Maret 2024 dalam ibadah siang. Berikut 5.5 undangan dari distrik. Gereja kita menerima undangan dari distrik untuk pelayan dan calon pelayan takbisan di HGBP Distrik 18 Jabartendi perihal pembekalan transformasi HGBP yang dilaksanakan pada hari tanggal Senin 11 Maret 2024, tempat Hotel Horizon Bandung, Jalan Pelajar Pejuang 45 nomor 121 Bandung, waktu jam 9 WIB sampai dengan selesai, registrasi Rp100.000 per orang. Yang mengikuti dari gereja kita, Pendeta Hasian BMS Purba STH, Pendeta Resot, Pendeta Tua Serai MTH, Pendeta Fungsional. Terakhir 5.6 pertanyaan dan lomba lansia distrik. HKBP Jalan Lurah Cimahi akan menjadi tuan rumah penyelenggaraan pertanyaan dan lomba persekutuan lansia distrik 18 Jabartendi yang dilaksanakan pada hari tanggal Jumat 22 Maret 2024 waktu pukul 9.30 sampai dengan selesai. Acara pertama ibadah bona tahun dan pertanyaan lansia distrik sedistrik. 2. Lomba stand up komedi lansia. Songoni mati tengah masa dihita di pasu-pasu Tuhan mahita saluna horas. Kor lansia.
tapasahat mapeliata tuadopan ni debata jala maret de mahita sia buku ede nomor 126 ayat sada dohot udutna. Jehovah doa pusaki mengapai rohaku napatiur laki mulus iman lakaku Dami ni debatan na sumurung sian salhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas marihita salhut na. Salam. Ya, jadi amang dot tamu na kainang song-songoni nang naposobulung na marminggu di Arianon. Nagabe jamita si pahusor-husorota di bagasatikyon imana tarsurat di Pesalmen 10 sia mamuk kami san ayat 8 sahatu ayat 15. Pesalmen 10 sia ayat 8 sahatu 15 marsika soreng mahita majahasa.
Puji-pujian tu debata ala ni hatana. Sundeng gando patik ni Jahoba. Tahu si pasabam roha. Si tongdo panidangion ni Jahoba. Di pabisuk do natobok marroha. Pitani parsobaon tu Jahoba do nahot toktong hasitongad do aka uhum ni Jahoba tigordo sudena. Naposompe dapotan si paingok do hinorhon niing godang do upanina mangaradoti akai palua mahuhut naposom sian aka hagit jangon de roha asa unang ahu dirajai disipe asalias jala botor au sian pangalosion na gudanging. Dohot pakatayon ni rohaki tujolo ni bohim ale Jahoba partano batu aku do silulu. Ido anggo sahatna. Jala nagabe topik ni mingguta di minggu okuli sadarion sundeng gando patik ni Jahoba. Firman Tuhan itu sempurna. Hambuna akadongan sahaporsiaon di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Ala nakiningan nagabe topik ni mingguta sadarion di minggu okulion sundeng gando patik ni Jahoba. Firman Tuhan itu sempurna. Humulai majolo sada carita adong sahalak na tua-tua mardiskusi dohot pahopuna. Adong mas sahalak na tua-tua on diperkirakan manang diprediksi sudah berumur 80 tahun. Jala anggo partodionna boi dohonota tiap minggu do ibana ro marminggu. Dada holan tiap minggu ibana ro marminggu alai di bagasan manogo nyari pe sai toktong do ibana martangian. Jala di jaha ibana do toktong hatani debata. Molonunga marumur 20 tahun tutu sahala nda tua-tua baboi tardokon ba nunga humurang pamerengan na nunga moru gogona jala ipon na pe dicari tahod do disi nga songon na aha nga songon na talus-talus. Jadi alaganu parido ibanaro marminggu jala rajin ringgas ibana rotu pertaniangan sudedo diikuti na tua-tuaon aka ulaun-ulau di huria doho di ulaun-ulaun wek disadatiki maka tahatai ma ibana dohot pahopuna didokon ma songonon opung ayu hu bereng-bereng ganu minggu doho marminggu ganu pari doho majahatani debata jala hampir do terus di toktong diikuti ho manang di dohotiho aka ulaun na adong di huria na adong di kategorial doh na adong di wekon. Jadi Roma pahopunon madokon
aidang bosak ko opung ala nataboto ay ituido hatani debata. Jadi Roma museng pahupunon madokon ay nung nga metua ho opung aidang loja ho na madalani garijaing aidang bosak ko manangdang loja ho rotu pertanyaan wek dang loja ho maddoho ti akka pertanyaan na dipatupa kategorial di gereja pensiun maho opung maddoho ti akka ulan-ulan si songoni alay Roma opung naon mangalusi songonon do pahupunin buat majolo sada goni tabo to kan goni kan buat majolo sada goni jadi dung diboto sada goni lau majoho tu pacur ninna isi majo goni ing dohot aik na sian pacuring buan majolo tuson jadi borhat ma pahopunaon diisi ma gonion marhite aik na sian pacur jadi ditaruhon pahopunaon ma museng goni na marisi aiki tu tonga-tonga ni opung naon HP ala goni opetong ba boydo honon kan maraburan ma aik sian goni dibuan pahupunay ma sahali ditaruhon ma tu tonga-tonga ni opung naon alay nga habis aiki nah jadi disuruh opung naon mamuseng pahupunay sahalinay pahupu lao joho tu pacur isi jo aek di goni on ninna lama museng pahupunaon mangisi aek sian pacuri jala ditarehon mamuseng tu tonga-tonga ni goni on jadi dibuang mamuseng tu tonga-tonga ni opung nai jadi tong dang marisi be aekon nung habis jadi di pasingot opung nauma pahupunay hirasongonima hatani debata hirasongonima firman Tuhan pahupu di bagasan ngulut taon terus do hatani debatai na ikon gabe si panganota jala toktong do hatani debatai na gabe si panganota nagabe mangalian penyejuk roha toktong do hatani debatai mangapuli rohata jala toktong do hatani debatai si palabok pusu-pusu hamuna kadongan sahaporsiaon borhat sian carita sahalak opung maradopon pahopunay nakiringan ala topik ni mingguta sadarion ima sundenggan do patik ni Jahuba nabui berengota pangalaho sian opungi nakiningan bahwa songonima sasitong nangoluta di bagasa tikion naikotoktong do hita mauas di hatani debata dada mamereng partikian molo mauas hita di debata manang na poso-poso poi manang na bajar-bajar pei manang na poso pei manang na ama pei manang na ina pei manang na lansia pei alay saleleng mangulu hita di tonga-tonga ni Portibion ikotoktong do hita songon hala Kristen mauas di hatani debata di bagasan partikianon tutu hamuna akadongan sa porsiaon godang do hita hala Kristen na hurang bersungguh-sungguh laho mabege
hatani debata. Arong do halak na menganggap bahwa nama bege hatani debataon hira rutinitas sabing duing. Ba molo Jepang hari Minggu marminggu iba. Molo Jepang pertanyaan iba. Molo Jepang pelayanan kategorial manang na adong pelayanan na asing baru iba. Alai dang dia tusi amang do tamunaka inang hatani debata jala menganggap firman Tuhan itu hanya sebatas rutinitas belaka. Alai sadarion hamuna akadongan saporsiaon dipaingot hatani Tuhan tadohita bahwa firman Tuhan itu adalah kekuatan bagi kita. Jala jojodo tabege hatani Tuhata na tersurat di Psalmen 110 sia ayat 105 i. Ado tahi sini Psalmen 110 sia ayat 105 inahan nama jo. Lansia, oke lansia. Baunang buka hamot tong Bibel munay. Alai tayo dope Psalmen 110 ayat 105 gracia ina gracia majo. Ruas ama hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalaku. Firmanmu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Alanido marhite minggu okuli sadarion marhite hatari debata natabege nakkiningan di Psalmen 10 sia ayat 81 15 arong do piga-piga na perlu renukonota mana na piga-piga na perlu si pahusor-husorota di bagasa tikyon na parjolo mai ima sundeng gando patik ni Jehovah. Firman Tuhan itu sungguh sempurna. Bahasa didokon sundeng gando patik ni Jehovah. Manang firman Tuhan itu sungguh sempurna. Ala memang hatani debata manang napatik ni debata mangalehon tuhita kesegaran jiwa serta memberikan hikmat kepada kita yang masih hidup pada saat ini. Molo didokodo sundenggan do patik ni debata atau firman Tuhan itu sungguh sempurna namerlapatan doi bawah hatani debatai dangadong nahurang disi hatani debatai dang adong nahurang disi dang adong tihasna dang adong cacatna molo pakkatayon ni jolma jojo dodang sempurna jojo do sundenggan jala jojo do memang penuh kekurangan molo hatani jolma alai molo hatani debata manang patik ni debata selalu do ibana berada di dalam posisi nasi tong selalu benar selalu agung dan selalu sempurna. Alani kesempurnaan di hatadi debata boi mangalehon kesegaran bagi jiwa-jiwa kita. Atar songon aik dui tu hita molo mauaskan di bagasan parngolo tahun molo mawas hita jala pitor tainum aik bapitor bohado sobuma wastai. Air itu menyejukkan, air itu dapat memberikan kesejukan dahaga kita
songonima hatani debata, menyejukkan jiwa kita yang haus pada saat ini. Alani itu udang adong hita nama dokon pensiun nama usian lansia. Unang adong inahanna nama dokon pensiun nama usian sermon ni inahanna. Unang adong gracia nama dokon pensiun nama usian ina gracia. Unang adong SP nama dokon pensiun nama usian SP. Manang Korama ex Saudi dohot Joshua di Bagasatikion manang nanaposobulung bolo naposobulung bodo pensiun ate molununga marhamulion badang mungkin benasidate naposobulung alai ketika kita mengikuti pelayanan kategorial pada saat ini unang adong tadokon pensiun nama usian sermon kategorial ala memang taboto do hamuna akamang do tamuna kainang marhite na tadooti aka paredeon kori manang na marhite na tadooti na kiningan parsermonan di tonga-tonga ni wek doho di tonga-tonga ni aka pelayanan kategorial Disi raido marhite hatani debata na pasobbu uwasta na mga lehon gogo na mga leon bisuk dihita jalaido nakiningan na tabereng di topik ni mingguta sadarion firman Tuhan itu sungguh sempurna sundenggan do patik ni debata. Di dia dosa sitong na kesempurnaan ni hatani debata manang kesempurnaan di patik ni Jahobai ala kesempurnaan firman Tuhan itu memberikan kita kekuatan dan memberikan kepada kita sebuah energi yang baru dan dalam berbagai situasi nasongo dia pe taadopi manang na kondisi na berkelimpahan dohita di bagasan tikion manang na kondisi na marsait pehita di bagasan tikion manang na di bagasan hahurangan pehita di bagasan tikion totu firman Tuhan itu menjadi kekuatan bagi kita, memberikan semangat yang baru bagi kita, memberikan penghiburan, memberikan tuntunan yang tidak tergantikan oleh apapun juga. Hamuna kadongan ditiki nahasosaka kita, ahado natahaporluhon. Ditikina hasosaka kita di ngoluon. Ditikina marsahit hita di bagasan ngolut tahun. Uju mabiar hita, uju kawater hita di tonga-tonga ni ngolut tahun. Ahado na tahaporluhon amang doho tamuna aka inang. Na tahaporluhon uju tarsosak hita di bagasan ngolut tahun ima. Firman Tuhan yang menyegarkan hati kita na mga lehon apul-apul dihita jana mga lehon tuhita kepuasan ditiki loja pehita toktong do tahaperluhon hatani debata alanido hamunak kadungan kuasa daripada firman Tuhan itu sungguh sempurna. Dadahulan sempurna. Alai kuaso ni hatani debata. Manok tong doi rodi saleleng ni leleng. Ido benda didokon marhiti hatani tu hatai na tersurat di Matius 24 ayat 35 Ailahope sogot langit do tanoon anggo akka hatakku naso olo salpo. Ailahope sogot langit do tanoon anggo akka hatakku naso olo salpo.
Itu benar tadokon nak keningan bahwa firman itu adalah kekal. Bahwa firman itu adalah kesempurnaan bagi kita. Jadi tidak ada istilah pensiun laho manangihon hatani debata. Alai firman Tuhan itu selalu memberikan baru, kehidupan yang baru kepada kita bagi orang yang percaya kepadanya. Hamuna kadongan sa porsiaon si pahusor-husorot tanah paduahon ima tigordo patik ni jahuba akka si palas ni roha. Dison parpesamen naing pasahat tontuhita di bagasa tikion bahwa firman Tuhan patik ni debata ima hatani debata namangulo. Firman yang hidup dan bekerja dan menjamah hidup kita saat ini. Firman Tuhan yang agung itu hatani debata nabadiai memulihkan kondisi kita. Hatani debata adalah agung. Hatani debata mengobati rohata. Hatani debata menyegarkan jiwa kita. Hatani debata menyukakan hati kita. Molo di bagasan rohata, misalnya jika sebelumnya hati kita dirundung kesedihan, molo dirundung kesedihan kita di bagasan tikion, buido hatani debatai mengubahkan rohat tahun gabe marlasni roha. Jadi dang terus ibana di bagasan kesedihan. Alai ditikina tabige nak kiningan hatani debata jalata pahusor-husor di bagasan rohatta. Akar rohatta na di bagasan kesedihani, akar rohatta na di bagasan kecemasan manang natung namar sait pehita di bagasan partikianon. Boido hatani debaton mengubah dari kesesakan itu, dari dirundung kedukaan itu, manang na di bagasan persahitonipe, boido mengubahkan asagabe gembira hita, manang merlas di roha hita. Hidup banda di dokon di poda 10 pitu ayat 22. Rohana hilas manupak hahisaron alai anggoto dinagodok pamalas huli-huli. Hati yang gembira adalah obat yang manjur, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Nah, coba julu mulut tapasahaton tu akadongat tanah di bagasan persahiton. Coba julu mulut tapasahot puda 10 pitu ayat 22 na dirundung kedukaan manang na adong misalna akka pergumulan pribadi ta. Boido marhite poda 10 pitu ayat 22 on gabe adong semangat na ibaru di akadongat tai di kita pasat nak kiningan poda 10 pitu ayat 22 gabe tarapuli rohana gabe malum isatonga manang natadok kumajoloate gabe hinorhon hatani debatai gabe malum pakilalani ibana na di bagasan persahitoni imahwasoni firman Tuhan alanido hamuna kadongan di bagasa Yesus Kristus bohado tutu pernungatta di bagasan tikion. Si tongdo hatani debatana tabigei nasalilinghon mangalehon apul-apul dihita. Si tongdo hatani debata nasalilinghon na tabige mangalehon las niroha dihita. Manang na
nunga nyaman hita manang na nunga marlas ni roha hita uju mabege hatani debata molo parpesal menon hamunak kadongan ditik kinadibege ibana hatani debata disaksi hodo di bagasan turpukon imasi Daud dia merasa nyaman dengan firman Tuhan. Nyaman do ibana di bagasan firman Tuhan. Dia merasa bahagia. Nang pe gudang aka pangalo lotion. Nang pe gudang aka namasa di tonga-tonga ni si Dauti. Alain uju di bege ibana hatani debata. Gabe las dorohana, gabe nyaman do ibana, jala toktong do ibana, maka porsiai dirina tu debata. Hamunak kadongan sa porsiaon, nang pesa sitong na jok do hatani debatai, paingoton hita di bagasan hahurangata. Jok do hatani debatai menegur akka kesalahatan. Jala si pata molo na binering molo nunga tulom hatani debata tuhita molo nunga ditegur akka hahurangata amang do tamu nakainang si pata gusar dohita si pata hiapiamon dohita si pata betuk-betukot dohita si patadang lomo rohata mabege hatani debata. Si pata bosan dohita mabege hatani debata. Jala nagabe tabereng di bagasan parnggulo tahun ala solomo rohata mabege hatani debata. Tapacing madongata asa makatatai dohot hita. Di sebelah kiri, di sebelah kanan, sai tapacing makatatai dohot hita. Adong rasa kejenuhan, adong rasa kebosanan. Jaladakulani si pata hempon taon ma gadget taon ma toktong saya tapake saya mengupdate status hita jala saya mengetik hempon mahita di bagasatikyon dan yang lebih fatalnya lagi adalah ketika dia mendengarkan firman Tuhan dia keluar dari gereja sampai jamitai sidung baru pe ro ibana tu bagas joroni debata. Hamuna kadongan saporsion marite turpuko diajari dote mari kita mengkoreksi diri kita masing-masing. Sudahkah kita merasa bahagia di saat kita mendengarkan firman Tuhan? Firman Tuhan minggu ini di minggu okuli ini mengingatkan kita supaya mata batin kita tertuju kepada Tuhan. Molo didokon minggu okuli nakringan tarsura dui di Psalme 25 ayat 15 saya tongdo mangaranapi matapku dopak Jehovah idola patandi minggu okuli mataku tertuju kepadamu. Mataku tertuju padamu. Itu kan? Mataku tertuju kepadamu. Ai bolo didokon mataku tertuju kepadamu berarti itor ingot mahita odo HP na didokon na minggu okuli. Nah, molo didokon mataku tertuju kepadamu lapatanna disi naeng mania rohatta naeng manian jiwata naeng manian partodiotaun tertuju hanya kepada firman Tuhan sumber firman yang sejati itu agar kita diubahkan, agar kita dikuduskan, agar kita disucikan oleh firman Tuhan itu. Sebab firman Tuhan itu indah daripada emas, lebih manis daripada madu. Hamuna kadongan saporsiaon
di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Di bagasan portibion godang dona tabereng akka hagulapon. Alai ditikina merdalan hita di bagasan terang firman Tuhan, maka kita akan berjalan melewati kegelapan dunia ini. Sebab firman Tuhan itu adalah kompas. Sebab firman Tuhan itu adalah petunjuk. Sebab firman Tuhan itu adalah penopang hidup kita. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hati urun di dalakku. Imana kiningan pesalmen 110 ayat 105. Di portibion dope hita berjuang. Allah di portibion dope hita berjuang untuk mendapatkan emas, bahkan emas tua yang bernilai tinggi. Tapi terkadang kita lupa. Terkadang kita lupa bahwa ada yang jauh lebih bernilai, lebih berharga dari emas yang murni itu, yaitu firman Tuhan. Hatani debata gabe arta na sangat mararga di hita, melebihi emas yang paling berharga. Sekalipun dunia ini memberikan kepada kita emas, manangna mangaleon akka hatong gio tuhita alai adong dope na lubi siani nagabi artata di bagasa tikion ima bawa hatani debatai mangalehon tuhita sada arta namasai arga. Alanido hamunak kadongan sa porsiaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Tadok konakningan bahwa hatani debata itu merupakan suatu harta yang sangat berharga, melebihi emas yang paling berharga sekalipun, dan tidak ada yang lebih manis dan lebih murni dari firman Tuhan, melebihi madu dari sarangnya. On masongon sada hagugo otta. On masada hagugo otta holong ni rohadi debata di bagasan ngolut tahun. Alanido di bagasan sadarion naeng ma toktong rohat tahun mabuka hatani debata. Naing matoktong pikirat tahun sungguh-sungguh menerima firman Tuhan sebagai tuntunan roh Allah yang kudus. Alanido firman Tuhan ini menyukakan hidup kita. Sambut firman Tuhan yang sungguh sempurna itu dalam kehidupan kita, yaitu firman kehidupan, firman yang telah menjadi manusia. Ima di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus nama ngalehon haluaon, nama ngalehon ngolu, nama noktongi. Asa mata batit taon hidup kita ini tentunya terarah kepada firman Tuhan yang sempurna itu. Asa hatani debataido na mangalehon perlindungan tuhita dari segala hal yang jahat. Jala marhite hatani debatao do hamunaka amang dohot inang songsongoni nang naposo bulung mangajarot tuhita asa unang manian bercela ngulut taon. Alay nang ma di bagasan habadiaon jala sudena taulahon, jala sudena tahatahon, semata-mata hanya untuk kemuliaan Tuhan, sang gunung batu dan penebus kita. Mari deturpuko diajari dohita porsea mahita di huasoni debatang jala
toktong mahita mangulahon hatani debata. Toktong mahita menghidupi firman Tuhan yang sempurna itu. Itu bana saya jok do di dokon di bagasan tangyang ni paragedda molodung nga di jaha epistel ado tahe diuduti paragedday. Martua ma na tumangihon hatani debata jalan opiopsa. Martua mahita na manangihon hatani debata. Sebab firman Tuhan itu bisa menyegarkan jiwa kita. Sebab firman Tuhan itu bisa memberikan kekuatan kepada kita. Sebab firman Tuhan itu memberikan hikmat kepada kita. Jangan pernah kita merasa bosan mendengarkan firman Tuhan. Itu kan manginang? Alana bahasa taro kosongoni. Sipata nalilingat jamitan ni perjamitan. Ngalubi sa ato nga jomin na. Hape, molo di ulaw para dato tolujom. Tahad dohita, ay mula kulak hatani na sidamag halakon. Tolujom ini naruha. Kenapa sih kalau firman Tuhan ini secara khusus kita orang Batak ini dulu ya agak bosan mendengarkan firman Tuhan. Kenapa kalau kita di ulangan paradaton opa jompe tahad dohita mabege akka dongata marupasa mabege akka dongata na marulakula kola ni don yang dipaula-ulakon aha mahamuda tetak mahamu uduk tisimatu amuna tetak mahamuna rado di parsari pion muna contoh nate puido tulu job pita kan tahan menang nga 2 jam maju ate unang gabe laren non puido hita tahan. Nah kalau firman Tuhan pada saat ini adalah firman yang sempurna. Jangan pernah merasa bosan kita mendengarkan firman Tuhan. Sebab firman Tuhan itu memberikan kesejukan kita. Memberikan kesejukan bagi hidup kita. Di saat kita haus, kita membutuhkan air. Di saat kita haus, kita membutuhkan firman Tuhan. Jadi jangan pernah bosan kita mendengarkan firman Tuhan. Di dia donak keningan bahasa tadok kununang marna bosan hita di hata di debata. Karena firman Tuhan itu memiliki kuasa. Dia dapat mengubahkan kehidupan kita. Amin. Maulia tema ali Tuhan di pasah rohanabi tuho dungabe hutangi kami atam nabadiain nagabe hutangi kami bahwa firman Tuhan itu adalah sempurna bagi kehidupan kami. Disalani oleh Tuhan di bagasan tikion. Borhat dohami sian panidangion ni parpesalmeni. Na toktong do ibana mauas di hatam na badiay. Jala toktong ibana ali Tuhan merasa nyaman, merasa bahagia ketika parpesalmenon mengajarhon Tuhami asa toktong hami mauas di bagasan hatam na badiay. Hutangnya ko kami madi bagas sa tikyon, boru nami keni boru sinagang. Nyonya si dabuke boru silalahi. Nyonya si topul boru si pahutar. Ruben manurung. Josia lubis. Nyonya padjaitan boru habiakan. Anton si mangusong. Nyonya si ahan boru tapubulon. Nyonya si tua aritonang boru si barani manang opo ebigel. Hendra si Hobing. Mungkin adong dope ali itu hanak karwas namin na subuh bilangi hami di bagasa tikyong natongon marsahid. Alani do ali Tuhan di bagasan partikyanon. Hubak kami matutong-atongam ali Tuhan
asahoma na pamalupon na sida. Molo di bagasan rumah sakit dope na sida ali Tuhan pamalum ma sahit na. Molo di bagasan pemulihan leon ali Tuhan haguguon. Molo di bagasan na marubah jalan do akka ruas nami di bagasa tikyon. Sayhoma ali Tuhan na mangalehon gogo di nasida asa malum humatok malum nasida siyan parsahiton na. Songoni mali Tuhan akka pelayanan kategorial nami di bagasa tikyon. Sayhoma ali Tuhan na mangalehon gogo di akka parhobas jala boy tutu mardalan pelayanan kategoriali doho denggan. Songoni ma ale Tuhan acara pungan lansia distrik naneng sipatu paun nami di pertanyaan lansia distrik di hari Jumat 22 Maret 2024 di HKBP Cimahi Jalan Lurah. Homa ale Tuhan naman pargugoyhon ama nami ina nami lansia narona sida annon sian akka luat nina sida madapoton HKBP Cimahi Jalan Lurah. Homa nama pergogoyhon na sida jala dipatupa ali Tuhan pertanyaan sekaligus lomba stand up comedy. Sayhoma ali Tuhan na jongjong di tonga-tonga ni acarai. Songoni maali Tuhan nang bajar ina Deborah na dipatupa na sida di bagasa tikion. Homana jongjong ali Tuhan hirpasi akaruas di huriam asaboy ali Tuhan gabe dohot tami manang parsidohot tami di ulaon bajar ina Deborah. Songoni maali Tuhan periodisasi naneng sipatu paun di tanggal 5 Maret 2024 di hari Selasa naneng roon ali Tuhan periodisasi akka pengurus di huriam HKBP Jalan Lurah Cimahi. Sayhoma ali Tuhan na mamasumasu rapoti isepetutu ali Tuhan na tarpilit di ulauni ali Tuhan say congcongi rohani nasida say togu-togu nasida asabo itu tuhupatu pahami akka pelayanan na menggugah roha pelayanan na tu akka hamajuan tu joloan ni arion. Songoni male Tuhan akka ruas di huriam na mga leon akka sumbangan-sumbangan untuk mobiler rumah dinas pendeta ali Tuhan di bagasa tikyon pe hutangnya ko kami masaluhut na nasida asa pasu-pasu ulau di nasida asa pasu-pasu nang keluarga di nasida. Songoni manang ruas ni huriam na manupaki akka pelean tu huria akka pelean tu pembangunan sayhoma ali Tuhan na mangaleho dalaningolu di nasida jala toktong ali Tuhan pargugui toktong pasu-pasu nang akka ulaon ni nasida. Songoni mali Tuhan akka manami inanami nang mga leon toktok ripe pilun pe di bagasa tikyon say pasu-pasu ma saluhut na nasida jalabu itu tu saluhut na karuas di huriam berperan serta di toktok ripe untuk pelunasan pilun naung jatuh tempo di tahun 2024. Akka manami nanami nang naposobulong manang yakkaya nakon nami na marulang tahun pe di bagasan minggu-mingguon leon gajang ni umur dinasida jala lehon nang dinasida ali Tuhan las di roha las songoni nang ulang tahun pernikahan pe ali Tuhan say pasu-pasu di tonga-tonga ni akka persaripeon akka silas di roha alani ali Tuhan pasu-pasu ma parminggon nami di bagasan tikion di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Mari de mahita sian buku ede 727 hut mahita pasahaton dana operasional huria
marhite amplop dohot pasaton pelat tanda padua untuk kantor pusat HKBP. Jongjong maita saluhutna. Tani Tuhani Pargogoy ma ruas ni huria dohot rakyat ni bangsota asa tau manjalo pasu-pasu nang hatupi marhusuran di sudina partikian lapor sea hitatu debata Tatanyakon ma peliata tu ado pandi debata. Ali debata mana mina di Banua Gicang huru harorwan di saluhut silelo naringgan dot da sauli bahasa na mauliutus
Hupasat tami masyan nandileon mi tuhami pelan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom, pasu-pasu e jala ramoti, asa huparhasyak kami peleanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite ito dim, asalam tadahami godang di selolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin ay di banwa gitjang, say pinurbadi amagwarmo, say Roma harajaolmu, say South malomo ni Roham, di banwa tongon sona di banwa gitjang, leon matu hami sadaron hanguluan siapari, se sama dosa namin songo panesa nami, di dosa ni dong namar dosa tuhami, una kami tugitu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Bulak mamu di bagasad dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur ma damena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu Horas Madita Saluna.